Tempu badak ekipa konjunta Autoridade Protesaun Sivíl sei hatún ekipa ida, servisu hamutuk ho PNTL, F-FDTL, autoridade lokál sira, halo estudu kle'an kona-ba kondisaun no situasaun foho Ramelau hodi estabelese regula. Diretór APC Anacleto Caetano informa ba jornalista sira iha edifísiu APC Caicoli, Dili, sesta-feira semana ne'e, loron 17 fulan Fevereiru tinan ne'e. Diretór APC ne'e dehan, ekipa ne'e sei servisu maka'as ho autoridade lokál, lia-na'in no komunidade sira, atu hatene loloos área Ramelau, risku no oinsá jestaun salvasaun. Atsabe Ermera. Ne'ebé ekipa ne'ebé mak durante ne'e buka husi kompostu husi Autoridade Protesaun Sivíl, Autoridade Protesaun Sivíl Munisípiu Ainaro, no Munisípiu Aileu, liuliu ba iha bombeirus, no mós seguransa sivíl, no mós reforsa husi ekipa resgate ou ekipa unidade espesiál husi Protesaun Sivíl Nasionál, tun ba hodi reforsa. Ho ita-nia komunidade sira, ho juventude sira, ne'ebé maka voluntariamente buka ita-nia maluk sira ne'ebé. Ho ida-ne'e, Kona-ba joven na'in-rua ne'ebé sai vítima, ekipa konjunta hetan ona joven na'in-rua, Riando Falo no Orlando Martins, iha área foho Ramelau, Munisípiu Ainaro. Riando hetan iha tersa-feira, loron 14 fulan Fevereiru tinan 2023. No Orlando Martins hetan iha kinta-feira, loron 16 fulan Fevereiru tinan 2023. Entretantu, diretór ne'e mós hateten, lori Autoridade Protesaun Sivíl nia naran agradese no obrigadu ba ekipa hotu ne'ebé durante ne'e envolve an hodi buka joven na'in-rua, liuliu ba instituisaun F-FDTL, PNTL, autoridade lokál no juventude sira. Reportajen Febriana dos Santos, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.